Амма улууһугар булчуттар көмөлөрүнэн биотехния үлэлэрэ ыытыллаллар, бу үлэлэри сөпкө кэмигэр ыыппыттар уочарата суох булт лицензиятын ылар кыахтаналлар. Бэс ыйыттан Амма улууһугар булчуттар көмөлөрүнэн биотехния үлэлэрэ ыытыллаллар. Кинилэр бу үлэҕэ кыттыспыттара төрдүс сылыгар барда. Булчуттар туйахтаах кыыллары аһатыыга хатыҥ мас лабааларын хатаран бэлэмнииллэр, бааһыналарга эбиэс ыһаллар. Быйыл кинилэр былаан быһыытынан үс аҥаар гектар сиргэ эбиэс ону тэҥэ айылҕа кэтэбилин инспекциятын үлэһиттэрэ үс тонна оту оттоон, рулоннаан туттарыахтара. Маны барытын кулун тутар ыйтан саҕалаан туйахтаах кыыллары аһатан саҕалыахтара. Бу үлэлэри сөпкө кэмигэр ыыппыт булчуттар уочарата суох булт лицензиятын ылар кыахтаналлар. Кинилэри сэргэ ойуур баһаарын умуруорууга үлэлээбит уонна ыарахан быһыыга-майгыга түбэспит дьиикэй кыылга көмөлөспүт дьон бу лицензияны туһаныахтарын сөп. Быйылгы сылга улуус үрдүнэн биотехния үлэлэринэн дьарыктаммыт уопсайа 25 булчут баара биллэр. Биотехнията кыттар дьон бары тохторун оҥоро сылдьаллар. Вениктарын, бааһыналарын иһин барытын хайатылар. Орто тэҥҥэ өссө биотехника быйыл таба быыһаабыт дьоннор эмиэ кыттыахтара, ол квота баар буолуохтара. Быйыл инспектор опытылар тон веник опыты оҥордубут уонна манна Амма туһугар тыһыынча веник. Ол устаах тухтаах саас мартыга биэриэхпит.